Mbuo mbaix nzunc buoz bun ninh mbuo oc. Mbuo hungh zoux fuqv oc, mbuo za'gengh benx lengc jeiv nzung. Naaiv za'gengh wuov longc jienv nyei. Mbuo haih hoqc duqv daaih baaux, haih zorqv duqv ziangh hoc daaih baaux naaiv, mbuo za'gengh benx wuov, za'gengh longc hnyouv nyei ceng Tin-Hungh. Se mv zeiz zoux gorngv zoux longc mengh dauh fai oc, mv baac za'gengh yiem hnyouv cuotv daaih zorqv wuov diuh nzung daaih baaux ceng Tin-Hungh naaiv benx mbuo nyei lengc jeiv ceng Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo janx waac gorngv mbuo special nyei praise, special praise God. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv duqv nduov jorm hnyouv nyei ceng Tin-Hungh. Mbuo mv daan nzung hnangv, mv baac maaih zingh ginx waac. Gorngv mbuo haaix dauh gorngv zingh ginx waac yaac duqv. Zingh ginx oc, mv zeiz zingh ginx oc, zingh ginx waac. Mbuo mienh waac gorngv, se gorngv mbuo gorngv cuotv haaix joux waac se zengx jienv zien nyei. Hnangv nor mbuo duqv jiex daaih wuov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Hnangv jangx haiz liuh gorngv nor, gorngv maaih Tin-Hungh nor, ndiangx mborqv biauv mi'aqv oc. Mborqv zuqc ninh mi'aqv, mv baac maaih Tin-Hungh nyei. Naaiv buatc wuov, yie buatc baeqv an njiec Facebook daaih gorngv, maaih diev mbuo nyei ong-daa mbuo biauv ndiangx nauv, ndiangx hlo naaic, za'gengh buatc hlo gau, biei caax, buo biei caax ndiangx, diuh ndiangx benx zongh ndiangx. Hnangv haaix nor haih nauv, duih gorx mbiungc fai oc, ninh nyungc zongh ndiangx naaic se wuov nzungh mv maaih, mv ndaauv, mv ndo oc, ninh haih nauv nyei, haih mbaang haih king nyei. Hnangv naaic mbuo baamh mienh yaac mv wuonv oc, fih hnangv nyei, tov mbuo longc ziangh hoc, longc mbuo nyei ndau wuov maengc oc, fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo longc jienv nyei oc, yiem naaiv baamh gen. Naaiv jiex daaih mbuo nyei Ging-Sou nyei waac oc, yiem naaiv se benx wuov norm leiz-baaix oc, mbuo Ging-Sou nyei waac gorngv taux leiz-baaix dorngh caux daux gaux, the church and the prayer. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei leiz-baaix dorngh caux mbuo daux gaux nyei jauv yiem naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem naaiv leiz-baaix dorngh nyei jauv caux mbuo daux gaux nyei jauv. Mbuo daux gaux fai mbuo daaih leiz-baaix dorngh fai oc, se benx mbuo nyei gong yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei nza'hmien buonc, benx meih caux yie nyei gong. Mv zeiz naaic mbuo mv gaengh sienx wuov deix nyei gong, mv baac mbuo yietc zungv mbuo sienx daaih wuov deix nyei gong. Ih hnoi mbuo daaih ceng Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh. Ih hnoi mbuo daaih daux gaux yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Naaiv bun mbuo aengx bieqc hnyouv taux leiz-baaix dorngh caux daux gaux nyei jauv. Yiem mbuo daux gaux nyei eix leiz caux mbuo daaih leiz-baaix dorngh nyei jauv oc. Yiem janx waac gorngv church se mbuo heuc, mbuo mienh waac gorngv leiz-baaix dorngh. Mv baac mv zeiz mbuo mienh yiem naaiv leiz-baaix oc. Mbuo mienh se gorngv mbuo benx wuov jiu-baang nyei guanh oc, benx jiu-baang nyei mienh, benx norm leiz-baaix dorngh nyei mienh hnangv nor, benx norm leiz-baaix dorngh nyei guanh. Hnangv nor janx waac yiem heuc church joux waac se oix gorngv bun mienh duqv hiuv gorngv, mbuo mienh waac gorngv leiz-baaix dorngh oc. Janx-Kaeqv waac gorngv 禮拜堂 oc. Zanc mbuo yiem Guangv-Laanh naaiv Janx-Kaeqv, mbuo maaih Janx-Kaeqv jiu-baang, maaih norm maaih mbuo mienh jiu-baang, i norm jiu-baang yiem Tongv-Laanh wuov. Maaih norm mienh i norm zungv yiem ตลาดแมว wuov bung wuov oc. Tongv-Laanh heuc ตลาดแมว ตลาดไทย. Ndiev bung, ndiev bung yiem wuov, yiem domh jauv, yiem cuotv maengx ndiev bung heuc ตลาดไทย. Yiem domh jauv bieqc jiex bung heuc ตลาดแมว. Janx-Ba'miuh gauh camv, heuc ตลาดแมว. Janx-Ba'miuh laangz gauh camv, Ba'miuh yiem norm dorngx gauh camv. Ninh mbuo mienh yaac camv nyei, mv baac ninh mbuo mienh mv duqv heuc ตลาด mienh, heuc ตลาดแมว hnangv nor. Liuz zanc mbuo yiem naaic maaih i norm leiz-baaix dorngh, mbuo mingh sienx Tin-Hungh daaih mbuo yietv jiex ndiev Guangv-Laanh naaiv mbuo mingh deix norm leiz-baaix dorngh. Mingh deix Janx-Kaeqv wuov yaac mingh deix wuov San Cing mbuo mienh wuov oc, hnangv nor, benx i norm leiz-baaix dorngh wuov. Naaiv mbuo benx leiz-baaix dorngh se yiem mingh Janx-Kaeqv, bieqc Janx-Kaeqv leiz-baaix gorngv heuc 禮拜堂, 禮拜堂 gorngv joux waac zanc gaengh bieqc hnyouv. Mv baac yiem mbuo mienh waac gorngv leiz-baaix dorngh. Leiz-baaix dorngh se aengx faan duqv nzengc mbuo mienh waac se mbuo daaih zoux leiz-baaix yiem mv norm dorngx, mv Mv norm qongx naaiv benx dorngh. Hnangv mbuo wuov mingh wuov camp wuov, campground wuov, campground naaic gorngv mbuo mienh waac gorngv wuov mingh nziaauc nyei dorngx, mingh nziaauc nyei dorngx, mingh nziaauc nyei dorngh, mingh bueix wuov nziaauc nyei dorngh. Naaiv mbuo benx yiem naaiv daaih naaiv baaix dorngh. Mv norm biauv naaiv benx leiz-baaix dorngh. Naaiv mbuo Yesu mienh daaih naaiv benx leiz-baaix dorngh yiem naaiv. Naaiv mbuo yietc zungv gapv jienv naaiv se benx bang, benx jiu-baang hnangv nor. Mv norm jiu-baang, mv norm jiu-baang mbuo heuc hnangv nor. Mv baac se zien-zien leiz-baaix dorngh, leiz-baaix dorngh. Naaiv mbuo ei jienv leiz-baaix Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, naaiv se mbuo benx leiz-baaix dorngh. Gorngv mbuo ei jienv leiz, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh se leiz. Liuz baaix se mbuo buoqc zaangc nyei jauv, buoqc zaangc nyei Ziouv. Liuz dorngh se mbuo gapv zunv nyei dorngx, dongh norm dorngx hnangv. Hnangv naaic mbuo benx church and prayer, leiz-baaix dorngh caux daux gaux nyei jauv, oix bun mbuo hiuv taux naaiv. So, norm-norm leiz-baaix oc, m'daaih yie ganh oix zuqc mbenc Ging-Sou, oix zuqc gorngv Ging-Sou. Maaih deix, maaih dauh youz ninh gorngv, hnoi norm hlaax, yietc norm hlaax daaih hlaax gorn gorngv, maaih dauh youz ninh gorngv mbuox yie, mbuox yie mbuo gorngv, norm-norm leiz-baaix, yie daaih leiz-baaix nor buatc meih ganh gorngv Ging-Sou hnangv. Mbuo yietc zungv zungv maaih deix haih gorngv nyei lorqc. Ninh gorngv, hnamv daaih maaih deix haih gorngv nyei nor. Hnangv naaic, yie ganh se hnangv yie mbuox ndaangc mbuo nor, yie open jienv bun mbuo yietc zungv oix zuqc maaih buonc tengx jienv zoux. Mv zeiz yie ganh hnangv, mv baac open jienv bun mbuo yietc zungv maaih buonc tengx jienv zoux zunh doz nyei gong. Gorngv meih mbuo haih maaih cong-mengh wuov deix oc, tov longc ziangh hoc oc, tov zorqv mbuo nyei oix wuov norm oix daaih mingh hoqc Ging-Sou oc. Mv zuqc mingh lorqc, ih zanc yiem mbuo jiu-baang mbuo yaac maaih njaaux nyei. Wuov zanc yie mbuo caux yie mbuo mingh, niouv cie mingh yie mbuo mongh bienx yie mbuo yaac mingh. Liemh mingh liemh nzuonx naaic 7 mong jauv aqv, mienh muoz, yie mbuo mingh hoqc naaic. Mv baac mbuo naaiv naaic, easy gauh yiem mbuo nyei hungh hec gauh yiem mbuo ganh nyei jiu-baang maaih fin-saeng njaaux nyei. Hnangv nor, nor mbuo fungx oix hoqc, mbuo hoqc i hnyangx mbuo duqv local preaching license aqv. Mbuo piux zunh doz piux, hoqc i hnyangx. Yie mbuo mingh hoqc 5 hnyangx yiem wuov ndiev Santa Fe naaic, mv baac dorh daaih compare mbuo nyei Nazarene nyei doctrine oc, yie mbuo aengx piux siec norm course. Yie mbuo hoqc 5 hnyangx naaic, yie mbuo benx part time aqv oc, 27 norm course, yie mbuo, mv baac yie mbuo aengx da'nqaang daaih hoqc yiem mbuo jiu-baang naaiv zuqc i norm, zuqc aengx hoqc siec norm course caux jienv, weic zuqc Southern Baptist caux jienv Nazarene mv fih hnangv oc, compare ninh doctrine mv fih hnangv, ninh sou-gorn mv nangc fih hnangv. Naaiv ninh mbuo gorngv mbuo mv hoqc nor mbuo mv haih duqv ordain oc. Mbuo zuqc aengx hoqc, yie mbuo zuqc da'nqaang daaih hoqc yiem mbuo leiz-baaix dorngh naaiv haiz yiem i hnyangx, aengx benx siec norm course. Yie mbuo hoqc ziangx, yie mbuo hoqc ziangx yiem zipv gong daaih 2013 wuov norm hnyangx, dongh norm hlaax mv nangc jaax. I hnyangx พอดี oc, jangx-jangx nor duqv 13 hnyangx, duqv 10 hnyangx i hnyangx. Yie zipv norm gong daaih, yie zipv tengx dorh jiu-baang daaih, zipv Tin-Hungh nyei gong daaih tengx Tin-Hungh zoux bou yiem naaiv. Yie mbenc Ging-Sou duqv 13 hnyangx, duqv 10 hnyangx i hnyangx, พอดี buangv 10 hnyangx i hnyangx. Hnangv naaic, yie oix mbuox mbuo oc, koi nqoi bun mbuo dauh dauh maaih cong-mengh nyei wuov deix mbuo mv dungx liouh oc. Mbuo zuqc maaih wuov norm oix dorh mingh lorz, dorh mingh hoqc Ging-Sou daaih fu-sux jiu-baang, fu-sux Tin-Hungh nyei gong oc, fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv norm jiu-baang. Yie mbuox mbuo oc, gorngv mbuo jiex liuz cuotv seix hnoi nor, meih mbuo hiuv duqv oc, gox jienv mingh aqv. Jiex liuz cuotv seix hnoi nor, mbuo nduov mbuo buatc taux mbuo zuqc daaih tengx jienv oc, njoih. Yie nyei cuotv seix hnoi liuz aqv, yie hiuv duqv yie yaac gox aqv. Nor mbuo hiuv duqv mbuo maaih haaix dauh lunx haaix dauh oix mingh hoqc. Nduov Tin-Hungh gorngv loz-hnoi zinh ndaangc gorngv, haaix dauh oix mingh hoqc? Nduov I^saa^yaa gorngv, yie oix mingh oc. I^saa^yaa laengz gorngv, yie mingh, Yie oix mingh wuov, dongh mv norm dorngx, dongh mv norm zoux bun mbuo, open jienv bun mbuo oc. Liuz mbuo zuqc tengx daaih daux gaux weic norm gong mbuo ganh. Mv zeiz gorngv mbuo buatc yie norm-norm leiz-baaix yie ganh mbenc, yie oix nor, yie mv zeiz hnangv nor. Yie mv oix yaac yie zuqc zoux weic Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv yie nyei, yie duqv Tin-Hungh ginv yie, jiu-baang ginv yie nyei. Hnangv naaic, yie zoux se mv zeiz yie zoux nduov sai liangx fai zoux longc mengh dauh fai, baac yie hiuv duqv Tin-Hungh dorh jienv yie zoux, Singx Lingh dorh jienv yie zoux. Naaiv yie yaac buangv hnyouv nyei zoux. Gorngv meih mbuo haaix dauh haiz maaih wuov norm oix nor, Janx waac gorngv will wuov, maaih norm will nor mbuo mingh hoqc Ging-Sou, gunv hoqc Ging-Sou, lorz dorngx hoqc Ging-Sou. Mbuo nyei gorn naaiv hnyangx-hnyangx nor mbuo maaih nyei. เดินซอง nor jiez gorn, เดินซอง jiez gorn hoqc doqc Ging-Sou. Mbuo maaih njaaux, njaaux daaih duqv nduov logo Christian license nor mbuo jiez gorn zunh doz duqv. Mbuo mv duqv yaac mbuo hoqc jiex, yiem haaix dauh hoqc jiex wuov deix mbuo gunv tengx jienv mingh oc. Yie open bun mbuo oc. Hnangv naaic, se nduov mv dungx mangc taux yie ganh, mv dungx mangc taux yie ganh hnangv. Baac yie gorngv meih mbuo buatc yie kouv nyei nor, mbuo zuqc tengx yie. Hnangv naaic nor yie gorngv camv nyei oc. Nor da'nqaang daaih Ging-Sou, mbuo nyei Ging-Sou yiem naaiv Gong-Zoh Sou oc. Gong-Zoh Sou 12 zaang da'yietv taux da'ziepc wuov, Bide zuqc wuonx jienv loh. Mbuo benx oix zuqc mangc taux nduov daux gaux nyei jauv longc jienv jiex. Gorngv mbuo daux gaux nyei jauv maaih yietv maaih nyeic. Bide zuqc wuonx loh ziangh hoc, wuov norm hnyangx wuov norm ziangh hoc maaih daux gaux, juangc jienv daux gaux. Hnangv haaix nor Bide haih duqv cuotv loh? Bide bieqc loh, Bide aengx cuotv loh. Naaiv se gorngv taux Bide wuov dauh Janx. Ninh dongh wuov fiev da'yietv da'nyeic Bide fienx wuov, wuov dauh Janx oc, wuov dauh fin-saeng. Hnangv naaic ninh bieqc loh ziangh hoc mbuo daux gaux, jiu-baang zei jienv daux gaux, fai jiu-baang ziv jienv daux gaux. Hnangv naaic maaih yietv maaih nyeic nyei nyungc wuov. Bide zuqc wuonx loh, wuonx jienv loh, da'yietv yiemc gorngv, wuov zanc Helotv Hungh jiez gorn zoux doqc hoic ziex laanh jiu-baang mienh. Da'nyeic, ninh longc nzuqc ndaauv daix Yo^han nyei gorx, Yaagorpc. Da'faam, buatc Yiutai Mienh a'hneiv ninh hnangv naaiv nor zoux, hnangv naaiv zoux, ninh aengx mingh zorqv Bide. Wuov zanc doix jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Da'feix, Helotv zorqv Bide daaih wuonx jienv loh, jiu bun biei guanh baeng zuov jienv. Yietc guanh maaih biei laanh. Ninh daav ziangx za'eix zuov jienv liuz, zuov jienv liuz siex maengc zipv, zuov jienv jiex liuz siex maengc zipv, oix dorng jienv zuangx mienh siemv Bide nyei zuiz. Bide zuqc wuonx jienv loh, mv baac jiu-baang mienh longc hnyouv njiec qaqv daux gaux. Da'nyeic kang yiem Bide cuotv loh yiem da'luoqc yiemc. Taux Helotv Hungh oix dorh Bide cuotv zingh, cuotv zinh ndaangc wuov muonz, Bide bueix i dauh baeng mbu'ndongx m'njormh, yaac maaih i diuh liepc limc ndoh jienv, aengx maaih i dauh baeng zuov jienv loh gaengh. Liemh zeih maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih njang ziux jienv wuov qongx loh. Fin-mienh mbaix Bide nyei la'nyauv mbuox ninh, Bide aah! Bide, njongh jiez sin daaih maah! Ndoh jienv, ndoh Bide nyei buoz wuov deix i diuh limc liemh zeih dangx ndutv nzengc mi'aqv. Fin-mienh gorngv mbuox ninh, Sai jienv houx hlaang, aengx daapc jienv meih nyei heh. Bide ziouc ei jienv zoux. Fin-mienh aengx gorngv, Zorqv meih nyei domh lui buix jienv gan jienv yie mingh aqv. Bide gan jienv fin-mienh cuotv loh. Ninh maiv hiuv duqv fin-mienh zoux nyei sic, zoux nyei se zien sic, laaic duqv buatc hinc yaangh nyei sic hnangv. Ninh mbuo jiex zuov loh nyei baeng da'nyeic kang, zuov loh nyei baeng da'nyeic kang, aengx jiex da'nyeic kang, aengx jiex taux domh hlieqv-gaengh, aengx jiex taux domh hlieqv-gaengh cuotv mingh bieqc zingh wuov kang gaengh, taux wuov gaengh ndaangc, taux wuov gaengh ganh nqoi, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv, gan jienv jauv mingh dangh fin-mienh ziangh naaic leih nqoi Bide mi'aqv. Daux gaux, daux gaux nyei jauv yiem naaiv mbuo buatc taux henv, daux gaux lingh, daux gaux maaih qaqv weic Tin-Hungh tengx. Se gorngv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo za'gengh ei jienv daux gaux, za'gengh zei jienv daux gaux, za'gengh bungx dingc hnyouv daux gaux hnangv naaiv. Bide zuqc wuonx jienv loh, mv baac jiu-baang mienh daux gaux. Hnangv jang mbuo haiz waanc orn gorngv oc, ninh mbuo i hmuangv mingh mbuo nyei Esie deic-bung mv baac mbuo tengx daux gaux, ninh mbuo duqv nzuonx taux biauv daaih. Yie laaic duqv ninh mbuo gorngv taux วันที่ 15 wuov oc, ninh gorngv March 15 mbuo come back taux biauv. Mv baac nyic hnoi naaiv taux 19 naaiv wuov hnoi, yie taeqv naaic gaax ninh hnangv nor, taux biauv daaih fai hnangv nor. Ninh gorngv, o, jiex jaang kuv bieqc biauv daaih, yiem San Fran kuv nzuonx taux biauv. Kouv nyei nor. Hnangv naaic, ninh mbuo zaih i hnoi fai oc, hnangv nor, naaiv daux gaux, ninh yaac laengz zingh mbuo tengx daux gaux, bun ninh mbuo mingh duqv taux mingh nyei jauv tong nyei, nzuonx taux biauv daaih yaac tong nyei, mv maaih nyungc gipv-borqc. Mbuo daux gaux nyei jauv oc, mbuo daux gaux ninh mbuo wuov deic-bung nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh, Janx za'gengh jienv haic, haaix zanc yaac zaah mangc jienv lorz jienv zorqv sienx Yesu mienh. Mbuo buatc zunc cuotv yiem mungv lorngv wuov deix Aa^kaa oc, mbuo buonc Aa^kaa, Janx Aa^kaa. Yaac fih hnangv nyei maaih yiem wuov ndiev Sainyabuli deic fai Siang Kuangx wuov bung oc, maaih Janx-Lauv, ninh mbuo zuqc sienx Yesu, ninh mbuo zuqc zunc cuotv, ninh mbuo zuqc ninh mbuo biauv zuqc wuov deix buov nzengc. Mv sienx nyei Janx wuov deix buov ninh mbuo biauv liuz, m'dauh jangx-muangz cuotv daaih gorngv waac. Ninh nqox daic mi'aqv, ninh mbuo mv bun biopv. Sienx Yesu ninh mbuo mv bun zangx se yiem ninh mbuo laangz ga'hlen wuov norm zouv-gemh, oix zuqc dorh mingh haaix zangx yaac mv hiuv. Yie mbuo nyiemv zuqc gorngv oc, Janx-Lauv mv deix naaiv. Mbuo buatc taux ninh mbuo naaiv ndongc naaiv doh naanc se daux gaux nyei jauv. Bide zuqc wuonx jienv loh. Ninh yiem daux gaux, fin-mienh daaih mbuox ninh oc, mbaix ninh nyei la'nyauv mbuox ninh, Bide, Bide, jiez sin maah! Ninh nyei limc liemh zeih dangx ndutv. Ninh nyei buoz naaic ndoh jienv limc, zaux ndoh jienv limc, mv baac norm loh naaiv mv zeiz mbuo la'guaih ธรรมดา nyei loh, mv baac za'gengh dongh loh-hmuangx wuov, prison nyei wuov nyungc loh, za'gengh prison nyungc loh. Hnangv naaic benx bieqc taux nyungc loh-hmuangx, mv hungh hec cutv cuotv. Mv baac fin-mienh bungx ninh cuotv daaih, jiex taux domh laatc gaengh mingh zingh wuov norm laatc gaengh wuov, loh-gaengh ndaangc naaic, jienv jiex norm domh gaengh ndaangc, mv baac gaengh ganh nqoi. Eix leiz se fin-mienh dorh jienv Bide cuotv loh. Wuov zanc naaiv baac Bide zungv mv hiuv duqv naaiv deix sic se fin-mienh zoux se zien nyei fai jaav nyei oc. Laaic duqv buatc ninh yaangh nyei jauv nyei sic hnangv. Mv baac fin-mienh ziangh naaic cuotv jauv leih Bide mi'aqv. Bide se jangx zuqc duqv cuotv loh daaih, mv nzunc hnangv naaiv. Naaiv mbuo maaih haaix nyungc hnamv taux, maaih haaix nyungc baengc daux gaux mv longx, maaih haaix nyungc mbuo daux gaux mv zuqc, mbuo mangc taux naaiv Bide duqv cuotv loh nyei jauv. Limc ndutv limc dangx se Tin-Hungh tengx. Fin-mienh jaiv ninh nyei limc se Tin-Hungh tengx. Ninh duqv cuotv loh gaengh taux jienv jiux gaengh wuov kang gaengh nqoi se fin-mienh koi bun ninh duqv cuotv. Naaiv se Tin-Hungh tengx ninh koi duqv ninh duqv cuotv loh. Eix leiz se jienv nyei jauv, daux gaux nyei jauv. Bide zoux haaix nyungc mienh? Ging-Sou gorngv jiu-baang tengx Bide daux gaux. Bide benx la'benx fin-saeng, benx ninh mbuo yiem zunh doz nyei mienh. Mbuo jangx duqv oc, Yesu heuc Bide tengx ninh goux ninh ba'gi yungh oc. Yesu jiu fu'zeih bun Bide oc. Ging-Sou ninh gorngv i norm dorngx yiem naaiv Bide nyei fienx wuov. Yesu mbuox Bide, Meih tengx yie goux nyei ba'gi yungh oc. Aengx jiex daaih, Yesu aengx jiu fu'zeih bun Bide, Meih tengx yie goux norm jiu-baang oc, goux norm leiz-baaix dorngh oc, bun fu'zeih eix leiz se Bide benx fin-saeng, Bide benx Tin-Hungh ginv daaih nyei dauh, caux Yesu benx Yesu nyei sai-gorx, dongh Yesu hnamv nyei dauh. Mv baac setv mueiz oc, Yesu yaac gorngv mbuox ninh, Jai maiv gaengh nqaaix buo nzunc, meih maiv nyiemc yie oc. Yaac yiem Yo^han Sou zien nyei, Bide ndongc naaic Yesu jiu waac bun ninh, mv baac Bide zuqc zorqv, Yesu zuqc zorqv ziangh hoc Bide mv nyiemc. Bide bingx jienv maengx laatc gaengh laatc gorn. Janx-baeng gorngv, Meih yaac caux joux daaih lov saah? Ninh mv nyiemc Yesu oc. Jai ziouc nqaaix buo nzunc, buo nzunc aqv. Hnangv naaic Yesu gorngv, Meih maiv nyiemc yie, jai nqaaix buo nzunc. Zien nyei oc. Yesu gorngv ndaangc deix waac mbuox Bide. Liuz buatc hnangv naaiv deix jauv cuotv, naaiv nzunc Bide zuqc wuonx loh se Bide dongh wuov Yesu ginv daaih dauh sai-gorx, Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, mbuox ninh goux ba'gi yungh oc. Bide zoux fin-saeng goux jiu-baang nyei mienh, zuqc bieqc loh, zuqc wuonx loh hnangv naaiv. Liuz mbuo mangc taux se daux gaux jauv zien, daux gaux jauv maaih qaqv yiem naaiv. Da'yietv nyungc oc, daux gaux jauv yiem naaiv introduction oc. Da'yietv nyungc, meih mbuo oix jiu-baang zoux nyei yietc nyungc se dongh haaix nyungc? Mbuo oix jiu-baang tengx mbuo zoux dongh haaix nyungc? Mbuo ganh hnamv taux. Oix jiu-baang tengx mbuo daux gaux. Mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo cuotv daaih daux gaux oc, zorc baengc. Oix jiu-baang tengx mbuo daux gaux. Yie mbuo buatc naang oc. Oix jiu-baang tengx daux gaux. Yie mbuo buatc norqc zong zuqc ndutv gingx oc, hnyouv cien nyei ndau, hnyouv naauh wuov. Oix jiu-baang tengx mbuo daux gaux. Yie mbuo mbeix mbeix oc, yie mbeix norm mbeix maiv yaauc aqv. Weic zuqc mbuo corc guangc maiv nzengc mbuo nyei eix oc, mbuo corc hnangv laaic duqv hnangv gaengh sienx Tin-Hungh nor, ziangh hoc norm mbeix norm mbeix yaac gamh nziex gorngv haeqv zuqc yie, maaih nziex maaih guaix aqv. Buatc deix sitv nyei ga'naaiv yaac nziex maaih guaix aqv. Mbuo oix zuqc daux gaux, oix jiu-baang tengx daux gaux hnangv. Da'nyeic, mbuo yietc zungv fih hnangv nyei oix zuqc hiuv duqv jiu-baang se meih mbuo nyei yietc nyungc longc jienv nyei jiu-baang oc, yiem meih mbuo nyei maengc fai yiem meih mbuo mbu'ndongx longc jienv. Da'faam, jiu-baang yaac benx buonc mbuo nyei biauv, mbuo nyei gong, yiem mbuo dauh dauh Yesu mienh nyei maengc, yiem mbuo Yesu mienh nyei gong-bou fai mbuo nyei business oc. Yiem naaiv mbuo zoux gong nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc tov Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mbuo zoux gong, oix zuqc zoux gong kouv, oix zuqc zoux gong lorz nyanc, mbuo yaac daux gaux bun Tin-Hungh. Tin-Hungh tengx ceix bun mbuo. Tin-Hungh tengx za'eix mbuo lorz duqv gong, haih maaih qaqv zoux gong. Naaiv deix yietc zungv se mbuo oix zuqc daux gaux nyei jauv. Mbuo oix jiu-baang tengx mbuo nyei jauv. Hnangv naaiv longc jienv nyei oc, cingx daaih mbuo oix zuqc cuotv mbuox heuc jiu-baang fai church oc. Naaiv mbuo yietc nyungc. Naaiv yie oix dorh jienv mbuo daaih mangc taux naaiv jiu-baang caux daux gaux nyei eix leiz maaih buo diuc jauv oix gorngv taux. Da'yietv diuc, zinh ndaangc nyei jiu-baang maiv dingh liouh nyei daux gaux. Early church pray all the time. Mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo ih zanc mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc ei jienv daux gaux. Mbuo zoux leiz-baaix naaiv mbuo ei jienv daux gaux, tov Tin-Hungh. Haaix nyungc yaac tov duqv nyei, haaix nyungc daux gaux duqv nyei. Hnangv ndorm yie mbuo naaiv hiaang nauz ninh naaic taux gorngv, mbuo zanc-zanc daux gaux naaic mbuo zunc Tin-Hungh zeiv. Mbuo zoux dorh Tin-Hungh daaih zoux mbuo fu'jueiv zunc zeiv. Yaac naaic joux waac, yie mbuo, yie zoux wuonh jiex, yie gorngv dau mbuo ninh gorngv, naaiv nyungc mbuo jouh ninh mv zeiz mbuo zunc Tin-Hungh. Gorngv mbuo zunc Tin-Hungh nor, mbuo zunc Tin-Hungh fai mbuo aapv Tin-Hungh fai nor, mbuo heuc Tin-Hungh tengx mbuo mingh ndouv zinh duqv, heuc Tin-Hungh tengx mbuo zuangx nyei ngouv, zuangx nyei ngouv naaic tengx heuc duqv nyei. Heuc Tin-Hungh tengx mbuo maaiz hueix, maaiz hueix duqv. Daaih Tin-Hungh tengx mbuo zuangx norm qaqv longx. Mv deix naaiv hnangv zanc ziouc gorngv nor, sienx Yesu, Yesu mv tengx mbuo zuangx norm qaqv. Zanc ziouc gorngv sienx Yesu daaih zuangx norm qaqv mv duqv, cuotv Yesu mi'aqv. Mbuo hnamv gaax, naaiv mbuo baamh mienh mv deix se yietc zungv, mv baac mbuo duqv zunc Tin-Hungh mv deix naaiv. Mv baac gorngv mbuo jouh Tin-Hungh nor, mbuo ndorm muonz mbuo jouh ninh, ninh gauh oix mbuo jouh ninh, ninh gauh oix mbuo daux gaux caux ninh. Tin-Hungh hnangv, ninh gorngv mbuo hnamv ninh. Gorngv mbuo yietc dangh mv daux gaux nor, mbuo zeiz beic Tin-Hungh, mbuo mv oix Tin-Hungh, mbuo liemh mv nyiemc Tin-Hungh nor, mbuo mv daux gaux. Naaiv nor mbuo mv zeiz, mbuo mv jouh Tin-Hungh. Nyungc naaiv mv zeiz oc, se maiv horpc. Hnangv nor gauh mv horpc oc. Liuz maaih mbuo daux gaux nyei jauv oc, all the time, mbuo zanc-zanc daux gaux. Ei oc, hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo oix zuqc daux gaux weic haaix diuc? Oix zuqc daux gaux weic haaix nyungc? Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo ganh gu'nyuoz jiu-baang nyei gong. Da'nyeic, daux gaux weic mbuo dauh dauh zoux jiu-baang gong nyei mienh. Da'faam, yie oix heuc meih daux gaux weic meih nyei zunh doz mienh, fin-saeng. Daux gaux weic meih zunh doz mienh. Da'feix, daux gaux weic baengc mienh. Baengc mienh haaix dauh? Hnangv jangx mbuo daux gaux dorc baengc nor, baengc mienh mbuo tengx ninh daux gaux. Da'hmz nyungc, daux gaux weic maiv dungx bun mienh maaih la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei jiu-baang. Maiv dungx bun mbuo jiu-baang mienh maaih la'nyauv sic yiem jiu-baang. Da'luoqc nyungc, daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Da'cietv, daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo, bun maiv gaengh duqv sienx Yesu nyei mienh haih duqv sienx daaih tim dingc mbuo jiu-baang. Da'betv nyungc, daux gaux weic mbuo Meiv Guoqv nyei hungh jaa, bun ninh mbuo maaih hnyouv hnamv baeqc fingx mienh, yaac haih zoux bun mbuo duqv longx, bun mbuo baeqc fingx mienh duqv longx, duqv njien-youh nyei, maiv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Se gorngv mbuo zoux orqv nyei sic, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc Ging-Sou, se Tin-Hungh nouz mbuo. Hungh jaa yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh nouz. Gorngv hungh jaa aengx zoux mv horpc nyei jauv, Tin-Hungh yaac maiv aengx, Tin-Hungh maiv oix, Tin-Hungh haih dingc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nouz hungh jaa aengx se, maiv aengx hungh jaa zoux naaiv, gay marriage oc, m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv, Tin-Hungh maiv oix. Tin-Hungh haih dingc mbuo nyei zuiz hungh jaa. Tin-Hungh maiv oix mbuo, maiv aengx mbuo hungh jaa, naaiv norm county, wuov norm county, wuov norm city, wuov norm state, nqoi nzuih zuangx กัญชา, nqoi nzuih mbuo zuangx in-miev. Mbuo mienh waac heuc in-miev. Naaiv daaih in, mienh muoz. Hnangv naaic se daaih mbuo dorngc, Tin-Hungh mv oix mbuo zoux. Mbuo buov in yaac mv duqv, mbuo hopv diuv yaac mv duqv, yaac mv oix Tin-Hungh ni. Hnangv naaic in mv deix naaiv yietc zungv in Tin-Hungh maiv aengx mbuo zoux. Heuc mbuo mv duqv zoux, Tin-Hungh mv oix hungh jaa nqoi nzuih zoux naaiv. Tin-Hungh mv oix hungh jaa nqoi nzuih gorngv zorqv gu'nguaaz duqv nyei oc, abortion, abortion, zorqv gu'nguaaz guangc wuov. Tin-Hungh mv oix hungh jaa, maiv aengx hungh jaa zoux mv deix buo diuc jauv. Haaix dauh president oc, nyei policy nqoi nzuih mienh zorqv gu'nguaaz guangc nor, gauh camv, Tin-Hungh haih dingc zuiz nyei. Tin-Hungh mv oix. Mbuo baamh mienh zungv maiv oix, gauh camv maiv oix, oix nyei se zoqc. Haaix dauh president nqoi nzuih mienh marriage, gay marriage nyei jauv, m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nyei jauv nor, wuov dauh president norm 4 hnyangx gu'nyuoz naaic mv baengh orn, Tin-Hungh mv zeiz fuqv. Hnangv nor, mbuo hiuv nyei fai oc? Mv deix mbuo zuqc hiuv caux jienv hungh jaa oc, hiuv taux naaiv. Da'juov nyungc oc, daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih lorz duqv nyaanh daaih tengx naaiv norm leiz-baaix dorngh, fai yiem naaiv norm leiz-baaix dorngh, yiem norm jiu-baang oc. Daux gaux tov Singx Lingh nqamv dongh maiv gaengh daaih sienx maiv nqamv. Nqamv dongh maiv daaih zoux leiz-baaix wuov deix mienh nyie daaih haih daaih zoux leiz-baaix. Se gorngv nqamv se tov Tin-Hungh daux gaux, mbuo yietc qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov maiv haih daaih zoux leiz-baaix deix, nqamv ninh mbuo nyie daaih, fingx daaih haih daaih zoux leiz-baaix, haih jangx zuqc, oix zuqc mingh ceng Tin-Hungh, oix zuqc mingh gapv zunv ceng Tin-Hungh yiem wuov leiz-baaix dorngh. Mv dungx guangc leiz-baaix, mv dungx zoux, mv daaih zoux, nor nqamv ninh mbuo nyie daaih. Mbuo nyei jiu-baang maaih camv buonc nyei oc. Gorngv laengz yiem mbuo jiu-baang mv baac maaih camv buonc nyei, mv daaih zoux leiz-baaix weic haaix diuc? Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh nqamv ninh mbuo nyie daaih, haih daaih zoux leiz-baaix. M'daaih dongh mv norm county, South Dakota County yiem oc, m'daaih dongh mv norm America deic-bung yiem oc, mbuo dauh dauh oix zuqc fih hnangv nyei. Mbuo longx deix ciouv deix, yietc buonc maaih jaax i jaax cie, mbuo haih mingh nyei oc. Mv dungx gorngv dorh naaiv jaiv sin, yie mbuo mv haih cie, mv haih niouv cie, yie mbuo mv longx mingh mv duqv leiz-baaix, mv zeiz hnangv naaiv oc. Mbuo dorh naaiv jaiv sin, mbuo baamh mienh hnangv nor, mbuo gorngv deix jauv. Yie mbuo mv douc maiv longx, daaih maiv haih mingh zoux leiz-baaix. Mbuo dorh naaiv jaiv sin, maanc doic mbuo maiv oix mingh ceng Tin-Hungh, mbuo ganh maiv oix. Mbuo dorh mv deix jauv daaih jaiv sin. Mv baac mbuo daux gaux jienv tov Tin-Hungh nqamv ninh mbuo nyie daaih haih duqv daaih. Da'nyeic nyungc, zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic nyiemc zien nyei daux gaux. Early church prayed earnestly. Janx waac gorngv nyiemc zien nyei daux gaux. Hnangv nor nyiemc zien daux gaux, zorqv youh nzaqv jienv, maan jienv daux gaux. Daux gaux nyei ziangh hoc longc sienx fim. Daux gaux nyei ziangh hoc kuv mienh daux gaux nyei waac maaih hatc maaz, maaih hnaangx dauh. Daux gaux duqv horpc, daux gaux duqv zuqc. Daux gaux maaih eix leiz. Daux gaux mv zeiz panh fei buoqv nzuonx nyei. Daux gaux gorngv deix waac faan mienh faan daaih. Daux gaux lauh nyei ndaauv nyei, mv baac wuov deix waac gorngv mingh gorngv daaih daaih dongh deix waac mv zeiz hnangv nor. Daux gaux yietc ginc maaih yietc ginc nyei oc. Mbuo mv dungx daux gaux faan, yaac mv zuqc daux gaux lauh, mv zuqc daux gaux ndaauv. Daux gaux maaih nyiemc zien daux gaux, maaih yietv maaih nyeic. Zinh ndaangc Yesu mingh ga'lanv mbong daux gaux, yiem naaiv Lugaa Sou naaiv 22 zaang 43, 44 yiemc oc. Maaih dauh fin-mienh yiem tin-dorngh daaih, hinc cuotv tengx qaqv Yesu. 44, Yesu ba'laqc nzauh duqv kouv haic, ziouc jaa longc qaqv daux gaux. Ninh cuotv hanc yietc norm yietc norm hlo nyei, hnangv nziaamv nor ndiepv njiec ndau. Yesu daux gaux wuov zanc wuov ninh caux jienv Yo^han, Bide mbuo mingh lengh deix nyei dorngx daux gaux ga'lanv mbong wuov, mbaapv njiec ndau daux gaux, mv baac ninh mv caux sai-gorx mbuo yiem wuov fatv. Ninh leih jiex mingh deix maengx. Ninh daux gaux ziangh hoc, sai-gorx mbuo zungv mv buatc ninh. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie naaiv zuov oc. Meih mbuo zuqc ging jienv hnyouv oc. Ziangh hoc taux nor, meih mbuo diev mv duqv oc. Mv baac ninh mingh daux gaux jiex daaih, yaac buatc sai-gorx mbuo njormh nzengc mi'aqv. Aengx da'nyeic nzunc daux gaux jiex daaih yaac buatc njormh mi'aqv. Da'faam nzunc daux gaux jiex daaih, sai-gorx mbuo yaac daaih hnangv wuov mv ging jienv hnyouv. Aengx ninh daux gaux norm ziangh hoc naaic yietc diepv diepv hanc ndiepv, ndortv diepv njiec ndau naaic hnangv nziaamv nor, weic zuqc ninh ba'laqc nzauh kouv haic. Dongh wuov ninh gaengh zuqc ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc wuov, mienh gaengh zorqv ninh ziangh hoc wuov oc, ninh daux gaux. Mv baac Yesu mv gorngv, O Tin-Hungh aac, Die, Die, mv dungx, tov mv dungx bun yie zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Tov mv dungx bun baamh mienh zorqv yie. Yesu mv zeiz hnangv gorngv, mv baac ninh daux gaux, daux gaux hanc hnangv nziaamv nor ndiepv njiec ndau. Se ninh nzauh duqv kouv haic, weic zuqc oix zuqc diev mun, weic zuqc oix zuqc mienh zorqv ninh. Hnangv naaic ninh daux gaux norm mv nzunc naaic hnangv nor. Mbic Matv^taai da'feix zaang 11 yiemc wuov, fih hnangv nyei gorngv, Mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Fin-mienh ziouc daaih liuc leiz Yesu. Naaiv dongh Yesu kov jiex liuz wuom nyei leiz oc, fin-mienh Singx Lingh dorh ninh mingh yiem deic-bung-huaang bun mienv nyei hungh seix wuov, seix taux da'faam nzunc. Yesu gorngv, Maiv dungx seix meih nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc muangx meih Ziouv Tin-Hungh. Yesu mv muangx mienv, mienh hungh nduov, mienh hungh zanc suei mi'aqv, ziouc naaic biaux mi'aqv. Mv nzunc naaiv, yiem dongh Yesu zuqc jiex wuom nyei leiz wuov, mienh hungh seix wuov, yiem Ging-Sou, Maako 1 zaang 12, 13 yiemc oc. Singx Lingh liemh zeih paaiv Yesu mingh wuov deix bung-huaang. 13, ninh ziouc yiem wuov 40 hnoi zuqc Saadaan seix. Ninh caux hieh zoih yiem wuov, yaac maaih fin-mienh daaih liuc leiz ninh. Mbuo buatc fin-mienh caux Yesu se daaih yietc jauv yiem loz-hnoi ziangh hoc. Fin-mienh liuc leiz Yesu. Yesu zuqc mienv hungh seix liuz, mienv biaux mi'aqv, mienv suei mi'aqv liuz, fin-mienh daaih liuc leiz. Bide yaac fih hnangv nyei. Bide zuqc cuotv loh, fin-mienh dorh jienv ninh cuotv oc. Fin-mienh daaih bieqc loh gu'nyuoz daaih mbuox Bide. Bide zungv yiem gu'nyuoz baeng zuov jienv haaix longx, ndoh jienv limc ndongc haaix longx mv baac daaih mbaix Bide liemh zeih, heuc Bide jiez sin dapc jienv, guix jienv domh lui gan jienv yie mingh aqv. Bide cuotv loh, liemh zeih limc nqoi nzengc, limc dangx nzengc, loh gaengh nqoi nzengc. Bide zoux naaiv, naaiv zuqc fin-mienh zoux, fin-mienh dorh nyei jauv. Yiem sic oc, Lomaa 15 zaang 30 yiemc, gorx-youz aac, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, Singx Lingh yaac bun mbuo hnamv mienh. Yie ziouc tov meih mbuo jorm hnyouv longc qaqv tengx yie daux gaux. Baulo gorngv, tov meih mbuo longc qaqv tengx yie daux gaux. Haaix dauh daux gaux mv longc qaqv? Mbuo maaih deix daux gaux, maaih deix ziangh hoc mbuo daux gaux mv longc qaqv se la'guaih microphone go, yie yiem ndau faix zungv haiz mbuo, Aamen, aamen, haiz bienv, zungv hiuv duqv aamen, zungv aamen. Mbuo mv longc qaqv daux gaux. Mbuo daux gaux ziouc mbuo bungx dingc hnyouv, mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh dorh mbuo daux gaux. Mbuo daux gaux za'gengh njipv zingh, za'gengh ndoqv deix mv ndoqv deix yaac mv gorngv. Mbuo daux gaux ziouc bungx hnyouv, mbuo longc qaqv daux gaux. Longc qaqv daux gaux cuotv qiex daux gaux. Mv zeiz oix gorngv deix mv oix gorngv deix. Mv zeiz mv longc qaqv daux gaux, la'guaih diev dien hnangv heng gorngv heng nyei. Nza'heix mienh haiz deix yaac oix gorngv mbui deix, yaac mv oix gorngv mbui deix, mv zeiz hnangv nor. Mbuo daux gaux za'gengh longc nzengc qaqv daux gaux, cuotv qiex daux gaux. Za'gengh daux gaux hnangv naaiv tengx duqv mbuo baengc mienh, baengc duqv, tengx duqv mbuo nyei ganh nyei jauv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo daux gaux zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo tov mbuo daux gaux mv baac yie heuc meih tengx yie daux gaux mv baac yie daux gaux deix, oix daux gaux deix mv oix daux gaux deix nyei, oix tengx deix mv oix tengx deix nyei, mv zeiz. Mbuo mv gaengh daux gaux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem Yaagorpc Sou oc, se gorngv mbuo maaih zuiz nor, yie daux gaux wuov dauh caux wuov baengc mienh wuov dauh, mbuo i dauh zungv maaih zuiz nor, Tin-Hungh zungv guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Aeqv, mbuo zuqc laanh tengx laanh daux gaux nor, hnangv nor. Hnangv naaic, mbuo mv dungx hnamv aqv. Daux gaux ziangh hoc ninh gorngv ziqc zuiz meih yaac, meih tengx ninh daux gaux nor, meih gunv bungx hnyouv, Singx Lingh dorh jienv meih daux gaux. Mv dungx hnamv ninh nyei jauv, mv dungx mangc taux ninh duqv wuov zanc meih gorngv ziqc zuiz yie fai? Ih zanc meih gorngv ziqc zuiz yie fai? Yie mv oix zuqc meih daux gaux fai? Mv zeiz hnangv nor. Mbuo Tin-Hungh mienh oc, yiem mbuo jiu-baang wuov zanc maaih deix hnangv nor. Mingh zoux leiz-baaix, jaa-dingh leiz-baaix zeiz oc, gorngv daaih tengx mbuo zoux leiz-baaix nor, ninh mbuo mangc duqv jiex wuov deix nor, ninh mbuo lomh lomh mingh zoux leiz-baaix. Mangc mv jiex wuov buonc nor, ninh mbuo mingh deix mv oix mingh deix nyei. Yie buatc hnangv nor, mbuo mienh hnangv nor maaih nyei. Fai zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix wuov deix nor, ninh mbuo mingh tengx zoux leiz-baaix nyei. Mv fai mv mingh zoux leiz-baaix wuov deix nor, mv nangc mingh zoux leiz-baaix wuov deix nor, ninh mbuo yaac mv mingh tengx zoux leiz-baaix. Mbuo mienh naaic maaih hnangv nor nyei oc. Dorh jiu-baang mienh, yie gorngv naaiv se hnangv nor, maaih hnangv nor nyei. Yie buatc ninh mbuo eix leiz naaic, yie mangc cuotv nyei. Mbuo mv horpc zuqc zoux naaic oc, mbuo mv duqv zoux. Ninh mbuo maiv nangc daaih leiz-baaix mv baac mbuo mingh naaic, Ging-Sou yaac mbuox mbuo oc, sienx henv wuov deix oix zuqc daix sienx henv wuov deix, dongh norm eix leiz aqv. Hnangv naaic yie mingh tengx meih daux gaux liuz nor, yie daix meih duqv, duqv meih aengx nzuonx daaih zoux kuv gorx-youz mv zeiz? Ging-Sou nor gorngv mbuox mbuo, aengx duqv meih nzuonx daaih caux jienv ceng Tin-Hungh nyei naaiv leiz-baaix dorngh nyei naaiv leiz-baaix hnoi mv zeiz oc. Hnangv naaic, mv dungx dingc ninh nyei zuiz, mv dungx longc ninh nyei zuiz gorngv mv mingh zoux leiz-baaix tengx ninh mbuo. Mingh mv fih hnangv. Oix deix meih mingh, mv oix deix meih mv mingh, mv zeiz mv gunv zoux naaic oc. Mv dungx horpc zuqc zoux naaic. Tov mbuo yietc zungv zuqc longc naaiv deix sienx fim fih hnangv oc, daux gaux nyei jauv. Yiem da'nyeic, da'faam nyungc oc, zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic daux gaux maaih yietv nyeic, maaih yietv nyeic haic. Early church prays specifically, specifically. Naaiv maaih yietv nyeic se gorngv taux yie mbuo maaih yietv nyeic se hnangv nor daux gaux. Yiem Ging-Sou nyei waac gorngv taux daux gaux nyei jauv se ninh mbuo daux gaux yaac maaih yietv nyeic nyei. Ninh mbuo daux gaux se hnangv naaiv. Eix gorngv daux gaux weic ninh, wuov se Bide wuov, benx ninh mbuo nyei jiu-baang bieiv, yaac zuqc zorqv dorh mingh wuonx jienv loh, wuonx jienv domh loh. Mbuo daux gaux mv longc zuiz. Mbuo daux gaux mv longc ganh dauh nyei zuiz, duqv hnamv taux ganh dauh zuiz. Mbuo, ninh heuc mbuo daux gaux nor, mbuo duqv norm joux waac heuc tengx daux gaux nor, mbuo daux gaux aqv. Mbuo mv longc ninh nyei zuiz, mbuo mv hnamv taux haaix nyungc aqv. Norm ziangh hoc mbuo daux gaux naaic longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv. Liuz Tin-Hungh zipv mbuo daux gaux aqv. Gorngv mbuo daux gaux ziangh hoc corc hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv taux win nyei jauv, yie oix daux gaux deix, mv oix daux gaux deix nor, Tin-Hungh yaac hiuv nyei, Singx Lingh hiuv nyei. Mbuo daux gaux, weic zuqc Singx Lingh dorh mbuo daux gaux. Hnangv naaic, yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv maaih yietv nyeic. Yiem Ging-Sou nyei waac gorngv taux daux gaux nyei jauv se ninh mbuo daux gaux yaac maaih yietv maaih nyeic oc. Ninh mbuo daux gaux se hnangv naaiv oc. Daux gaux weic Bide, Bide wuov oc. Ninh mbuo daux gaux yietc zaqc nyei mingh tengx Bide haih duqv cuotv loh, duqv cuotv domh loh-hmuangx, prison, domh loh-hmuangx. Yietc zaqc mingh Bide wuov daux gaux tengx Bide duqv cuotv loh. Daux gaux longc qaqv, mbuox Bide nyei limc duqv cuotv ndutv, mbuox Bide duqv cuotv gaengh, loh-gaengh naaic nqoi ganh gaengh, gaengh ganh nqoi mi'aqv. Yietc zaqc mingh mbuox Bide duqv cuotv loh. Yiem Sic Matv^taai 18 zaang 19, 20 yiemc, Yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen i laanh mienh, maaih i laanh mienh dongh hnyouv gapv eix daux gaux, tov haaix nyungc, yie nyei tin-dorngh Diex zungv weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. Weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox daux gaux gapv zunv, dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yesu gorngv mbuox mbuo, daux gaux mv zuqc gorngv daaih dangh gorngv mienh camv nyei mbuo cingx daaih maaih hnyouv daux gaux. Mbuo yietc dauh fai i dauh gapv jienv daux gaux. Mv gorngv maaih mienh camv nyei mbuo cingx daaih maaih hnyouv, maaih njiec qaqv nyei daux gaux, mv zeiz hnangv nor. Maaih deix daux gaux naaic, daux gaux yietc zungv cuotv qiex daux gaux nor, maaih deix gan doic oc. Yie haiz maaih deix gan doic, yie daux gaux mingh ndaangc nor, haiz ninh nqa'haav gan jienv longc muangx nyei waac, aav dangh yaac gorngv gan nyei waac yaac maaih nyei oc. Yie haiz maaih deix hnangv nor, mv baac mv zeiz hnangv nor. Meih daux gaux, meih cuotv qiex daux gaux, meih maaih meih nyei buonc, yie maaih yie nyei buonc. Yie hiuv duqv ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor, oix zuqc tengx daux gaux. Meih ziouc maaih meih nyei buonc gorngv, yie maaih nyei buonc gorngv. Mv zeiz gan doic, mv zeiz dongh joux waac gorngv. Gorngv nyei baengc nor dongh joux waac gorngv. Mv baac ganh nyungc nor, meih maaih meih eix leiz gorngv, yie maaih yie eix leiz gorngv, daux gaux hnangv nor. Mv zeiz hnangv janx waac gorngv copy doic wuov, copy jienv doic mingh. Yie gorngv gan jienv meih mingh wuov. Mv zeiz hnangv nor, mv zuqc hnangv nor gorngv. Mv baac meih maaih yie za'eix gorngv. Yie daux gaux nyei ziangh hoc yie hnamv, meih yaac zuqc hnamv. Mv zeiz gorngv mv hnamv maaih ninh guaih ginv m'zing aqv, yietv jienv m'zing haiz guaih mienh lorm lorm nyei gorngv jienv mingh, yie yaac guaih lorm lorm gorngv jienv mingh, yaac mv zeiz, yaac mv zeiz hnangv nor. Mv baac daux gaux yietc zaqc nyei mingh tov Bide nyei limc duqv cuotv ndutv yiem domh loh gu'nyuoz. Daux gaux yietc zaqc nyei mingh bun norm jiu-baang oc, bun mbuo haih hnaangx camv jienv mingh, bun mbuo haih maaih fin-saeng oc, aengx maaih yiem wuov ndaangc hingv nyei fin-saeng aengx jiex daaih tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo mingh. Liuz mbuo daux gaux yietc zaqc nyei mingh mbuox Tin-Hungh tengx mbuo. Setv mueiz nyei waac, zeiz nyei jiu-baang zanc-zanc daux gaux weic mbuo ganh dauh, weic mbuo ganh. Yiem norm-norm leiz-baaix mbuo yaac oix zuqc dongh zanc cuotv qiex daux gaux. Hnangv naaic ih zanc Tin-Hungh nyei domh qaqv zungv yiem jienv naaiv nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh domh qaqv yiem jienv naaiv nyei, mbuo daux gaux Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh haiz. Yie oix heuc mbuo, meih mbuo caux jienv yie dongh zanc cuotv qiex daux gaux. Oix heuc mbuo zanc-zanc, dongh zanc cuotv qiex daux gaux. Hnangv Ging-Sou njaaux mbuo yiem ndih naaiv, Yesu njaaux daux gaux nyei jauv. Matv^taai 6 zaang 9 taux 13 yiemc. Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv daux gaux, hnangv naaiv nor daux gaux: Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv nyei gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyanc nyei nyanc hopv, tov bun ih hnoi gaux nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac mv njoux yie mbuo leih ndutv zuiz, njoux yie mbuo leih ndutv zuiz. Mv baac njoux yie mbuo leih ndutv zuiz, mv baac leih ndutv hmuangx orqv wuov dauh, weic zuqc meih yienc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mbuo daux gaux hnangv nor. Aamen. Mv joux waac se zengx, zengx jienv gorngv zien nyei, zien nyei. Aamen. Mbuo yie daux gaux se mueiz oix zuqc aamen naaiv se zengx, zengx nyei waac. Yie daux gaux mv deix waac naaiv se mueiz zien nyei. Hnangv mbuo fiuv form, mbuo mingh ndau fiuv form zoux gong fai zoux haaix nyungc, fiuv form mbuo, fiuv zeiv form mbuo zuqc setv mueiz mbuo zuqc sign jienv mbuo nyei mbuox wuov, mbuo zuqc sign mbuo nyei mbuox njiec wuov, zien nyei. Mbuo daux gaux yaac fih hnangv nyei. Aamen, oix zuqc zien nyei. Gorngv haaix dauh daux gaux gorngv mv aamen, naaic mv gaengh setv mueiz, mv zeiz mbuo ganh nyei daux gaux. Hnangv naaic mbuo daux gaux bun cing gorngv aamen se zien nyei, zengx jienv gorngv zien. Yesu njaaux mbuo daux gaux, mv norm ziangh hoc, wuov norm lungh ndiev, Yesu njaaux sienx Yesu mienh daux gaux hnangv nor. Nyungc-nyungc ei yie nyei eix cuotv daaih. Tov bun yie mbuo ih hnoi gaux, ih hnoi nyanc hopv gaux ih hnoi nyanc. Mv zeiz ninh mv mbuox mbuo gorngv mauv jienv dieh norm hlaax, dieh norm hnoi, dieh norm อาทิตย์ bun yie mbuo gaux nyanc, maaih daaih zengc, maaih daaih siou jienv ndui cuotv nyieqc, maaih zinh nyaanh daaih gaux longc jiex ndaangc ndui jienv, longc mv zuqc. Tin-Hungh, Yesu mv mbuox mbuo daux gaux. Mv baac ninh gorngv, ih hnoi daux gaux, gaux njang hnoi nyanc haaix duqv. Ih hnoi maaih gaux ih hnoi nyanc duqv, mv zuqc nzauh njang hnoi nyei sic. Ninh hnangv nor gorngv. Liuz mbuo mv zuqc nzauh, mbuo daux gaux nor, Tin-Hungh gengh ceix bun mbuo. Naaiv yie oix mbuo yietc zungv daux gaux oc. Setv mueiz oc, cuotv qiex daux gaux. Ih hnoi oc, yie Ging-Sou nzengc mbuo naaiv, liuz mbuo yietc zungv daux gaux. Oix daux gaux weic haaix nyungc? Daux gaux weic da'yietv nyungc oc, daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, bun Tin-Hungh haih, Singx Lingh haih nqamv mbuo dongh wuov, mv daaih zoux leiz-baaix deix, bun ninh mbuo haih daaih taux zoux leiz-baaix. Da'nyeic nyungc, daux gaux weic mbuo haih maaih norm oix bun haaix dauh haih cuotv daaih haih hoqc Ging-Sou, haih hoqc Ging-Sou daaih tengx jienv zunh doz nyei gong mingh. Naaiv daux gaux. Da'faam nyungc daux gaux weic mbuo jiu-baang, mv bun ninh maaih waac, mv bun ninh maaih waac baengh orn nyei yiem, baengh orn nyei ceng Tin-Hungh, mv bun maaih cuotv haaix nyungc. Mv baac yie mv zeiz gorngv mbuo maaih sic oix zuqc daux gaux, mv zeiz hnangv nor. Mv maaih sic lorqc, mv baac mbuo daux gaux tov Singx Lingh bun mbuo baengh orn nyei yiem ceng Tin-Hungh, bun mbuo dauh dauh Fih hnangv oc, maaih sienx fim fih hnangv. Bun mbuo dauh dauh yiem norm jiu-baang haih henv jienv mingh, maaih sienx fim henv jienv. Daux gaux buo nyungc hnangv oc. Cuotv jiex daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih en Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, yie mbuo hiuv duqv daux gaux za'gengh longc jienv haic. Yesu yaac njaaux yie mbuo daux gaux, tov bun mienh taaih nyei eix, tov bun mienh taaih nyei mbuox, tin-dorngh Diex. Tov bun nyungc-nyungc cuotv daaih ei Ziouv nyei eix. Yiem norm-norm jiu-baang yie mbuo yaac qiemx zuqc zunh doz nyei mienh, aengx tengx jienv maaih mienh oix cuotv qiex, oix cuotv qangx daaih, oix maaih norm eix daaih, oix daaih mingh hoqc Ging-Sou, cuotv daaih hoqc Ging-Sou, haih zunh Ziouv nyei doz yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Ziouv aac, laanh tengx laanh oc. Tov Ziouv tengx jienv bun Singx Lingh nzie taux mv norm dorngx, mv norm gong. Da'nyeic nyungc, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv dongh wuov bun jiu-baang mv bun maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh maaih sienx fim hlo faaux, bun yie mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei ceix jiu-baang. Da'faam nyungc, bun yie mbuo tov Singx Lingh haih nqamv dongh wuov mv daaih zoux leiz-baaix nyei mienh, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv, haih bun buatc leiz-baaix longc jienv nyei daaih zoux leiz-baaix, mv baac mv zeiz kungx gan baamh gen hnangv nyungc wuov. Tov Ziouv tengx jienv bun haih nqamv ninh mbuo nyei daaih, haih daaih zoux leiz-baaix. Tov Ziouv bun ninh mbuo duqv guangc benx, haih daaih duqv bieqc leiz-baaix dorngh daaih zoux leiz-baaix. Tov Ziouv bun ninh mbuo haih bieqc bouc benx guanh, mv dungx mingh lengh. Tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo bun baamh gen nyei jauv haih zoqc jiex, bun baamh gen baeng zuqc ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov mv haih daaih zoux leiz-baaix deix, ninh mbuo gorngv mv maaih cie fai, ninh mbuo mv longx fai, haaix zanc yaac mv daaih zoux leiz-baaix hnyangx jiex hnyangx. Mv deix tov Ziouv Singx Lingh nqamv ninh mbuo nyei daaih. Tov Ziouv dorh jienv mbuo ih zanc yie gorngv nyei Ging-Sou nyei waac, zunh nyei meih nyei doz. Ziouv Yesu njaaux njiec yie mbuo, njaaux bun yie mbuo, mbuox yie mbuo daux gaux hnangv naaiv, weic bun yie mbuo maaih jiu-baang daaih bun yie mbuo. Ziouv ih zanc zungv yiem jienv naaiv jiu-baang zoux yie mbuo nqorngv, yiem naaiv leiz-baaix dorngh Ziouv zoux yie mbuo nqorngv. Yie mbuo yietc dauh dauh zungv zoux nyei sin nyei yietc nyungc. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv muangx haiz yie mbuo jouh nyei waac. Tov Ziouv dorh yie mbuo ih zanc naaiv tov naaiv deix buo nyungc cuotv daaih za'gengh hnangv yie mbuo tov nor oc Ziouv aac. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Singx Lingh dorh yie mbuo, dorh yie mbuo tov yie mbuo nyungc. Tov Ziouv ceix bun yie mbuo. Tov Ziouv oc Zaangc Diex, mbuo dor-ziec Ziouv, mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen.